Raffi, Apaan? kan sekarang si Tata udah hijrah tuh. Berarti udah gak dangdutan lagi dong. Iya, sekarang juga namanya udah diganti jadi Cita Rahayu. Berarti dia gak bakal ngeluarin album single dangdut terbaru dong. Ya emang enggak. Sekarang Cita fokus tuh ke musik pop. Tapi kalau Ayu Ting Ting emang keren juga sih. Dia aja kemarin habis ngelaksanain konser besar tuh. Lu ikut nonton? Ya jelas gue ikut lah. Gue bakalan beli tiket yang paling depan. Tapi lebih keren lagunya Zaskia Gotik sih. Lebih nempel di kepala. Enak aja. Jelas Ayu Ting Ting lah. Lagunya Ayu Ting Ting itu ya meresap banget ke jiwa, raga, dan sumsum tulang gue. Cari aja siapa coba yang gak tahu Ayu Ting Ting. Tapi lagu-lagunya Zaskia Gotik itu lebih populer. Iya, gue bisa gak sih? Gak ngedebatin hal-hal kayak gitu. Tito, gue tanya, lo suka Ayu Ting Ting apa Zaskia Gotik? Ya gue suka Rhoma Irama. Anjay, begadang jangan begadang, begadang boleh saja. Dangdutan lagi dong.